Үтүө күнүнэн күндү телевизорынан көрөөччүлэрбит, сааскылыы сайдам санааны кытары бу өрөгөйдөөх күнүнэн Эҥсиэли хочотуттан итии истиҥ эҕэрдэ буоллун. Бу күнү көрсө саха омук олоҕор турууласпыт уһулуччулаах государственнай деятель Максим Кирович Аммосов аата өрүү ааттанар. Бу бэлиэ күҥҥэ өрөспүүбүлүкэ судаарыстыбаннаһын төрүттэспит дьонтон биирдэстэрэ Нам чулуу уола Чаҕылхай Максим төрөөбүт дойдутугар Хатырык нэһилиэгэр кэлэн турабын. Бу мин кэннибэр кини аатын сүгэр Государственность музейа. Онон күндү көрөөччү биһиги эһигини кытары Улуу Оммуоһап музейын иһигэр киирэн экскурсиялыахпыт. Биһигини бу музей дириэктэрэ, хаһаайын Александр Васильевич Кириллин таһырдьа көрсө турар. Александр Васильевич, дорообо! Истиҥ эҕэрдэ Бырааһынньыгынан эһиэхэ уонна олохтоохторго эҕэрдэ буоллун. Онтон бастатан туран, бу музей тас көстүүтүгэр киһи хараҕа тута быраҕыллар. Онон бу бырайыагын уонна дизайнын кимнээх оҥорбуттарай? 1906 аҕаллаахха Хатырык нэһилиэгэр оскуола иһинэн комсомол историятын үөрэтэр куруһуок аһыллыбыта. Ол куруһуок Мария Алексеевна Хлопкова диэн нэһилиэк библиотекатын уонна Максим Кирович Аммосов сиэн балтын материалларыгар олоҕуран аһыллыбыта. Онтон 62 сыллаахха материаллара байытыллан бу Хатырык нэһилиэгэр бастакы музей аһыллыбыта. Ол музей бу Максим Кирович Аммосов уонна кини соратниктарыгар аналлаах музей этэ. Онтон 63 сыллаахха бу музей Платон Алексеевич Ойуунскай юбилейын бастакыннан манна бэлиэтээбитэ. Онтон бу музей сайдан кэлин мемориальный диэн ааттаммыта. Онтон биһэни сылларга народный диэн ааты ылан баран 2 сыллаахха Вячеслав Анатольевич Штыров диэн Саха Республикатын президенин ыйааҕынан государственность историятын республикатааҕы музейын статуһун ылбыта. Онтон ылата бу музей билигин бу хас республика күн аайы манна республика халалтата тахсаннар бары бу Максим Кирович Амосов чырдык аатыгар сүгүрүйэн сылдьар сирдэрэ уонна эдэр ыччаты бу патриотическай өйгө санааҕа уонна бу государство диэн туһуга онно үөрэтэргэ аналлаах бу түмэл буолан турар. Онон биһиэхэ манна бу республика күнүгэр хаһан баҕарар элбэх киһи ыалдьыт баар буолааччы. Быйыл эрэ бу карантинтан баҕар аҕыйах киһи кэлиэҕэ. Ол гынан баран кимнээх кэллилэр даҕаны эбиккэ дьөрбөтүн уураллар. Максим Кириллович Амосовы уонна кини соратниктарын ахтан ааһаллар уонна бу республикабыт баар буолбутун өрөгөйдүүллэр. Музей хаҥа диэтэ 1997 сыллаахха Максим Кириллович Амосов 100 сыла туолуутугар үлэҕэ киирбитэ. Архитекторынан Федор Ильич Шишигин диэн бу бэйэбит Сахабыт сирин архитектора этэ. Кини конкурснай бу проега архитектурнай проега такынан баран 97 сыллаахха кырдьык материал аҕыйах үп-харчы кыра буолан бу кини оҥорбут проега тутуһуллубатаҕа онон бу конкурска киирбэтэҕэ бу проект. Бу кини идеятынан Максим Кирович Аммосов революционер большевик буолан ити истиэнэбит биир өттө улахан былаах кыһыл былааҕа көрдөрөр этэ. Онтон кэлин буолан бэйэтинэ республика былааҕын туруорбуппут уонна үөһэ куполыгар республика хаам улахан республика гербата билигин оҥоһуллан турар. Билигин биһи музейбыт туһунан эйиэхэ сырдатыаҕа музей научнай сотруднига Дьяконов Станислав Александрович. Бу музейбытыгар киирдибит. Манна көрдөрөр матырыйаал үгүс. Тохтон саалыды, Станислав Александрович. Биһи музейбытын төрүттээбит киһиттэн хаалыыбыт. Биһи музейбытын төрүттээбит киһинэн буолар Охлопко Мария Алексеевна. Кини 1962 сыллаахха манна музей төрүттэммит сыла 1962 сыллаахтан. Ол Максим Кирович үтүө аата репрессия кэннэ 1956 сыллаахха төннөр народугар мусустарга. Ол төннүүтүн кэннэ 57 сыллаахтан саҕалаан кыракый статьялар тахаллар. Максим Кириллович Омуоһап туһунан, Балатыан Ойуунускай туһунан. Ол материаллары бу Мария Алексеевна хомуйан, хомуйан бу 62 сыллаах музей арыйар. Мария Алексеевна бэйэтэ идэтинэн библиотекарь буолар. Эппитим курдук Максим Кириллович пельменницата. Бииргэ төрөөбүт эдьиийин кыыһа. Кини Онтон бу ахтыыларынан ахтыыларынан аахтаххына даҕаны сүрдээх сүүрүүлээх көтүүлээх киһи да диэн этэллэр. Онно бу уба Убайын үтүө аата төннөрүгэр олоҕун анаабыт киһи. Онно бу музей төрүттэн мемориальный тугум музей кини төрүттүр. Онтон пут түгэр кэллэхпитинэ манна бай бай Пестрикеп кириэһэ бар. Бу кириэс 1852 сыллаахха туруорбут кириэстэрэ бай Пестрикеп оҕолоро туруорбуттар уотара туруорбут кириэстэрэ буолар. Бу сэргэ интэриэһинэйэ диэн икки итэҕэли иккиэннэрин холбоон оҥорбуттар. Кириэс сэргэ диэн буолар. Бу сэттэ сэргэ диэн сиртэн булуллубут бэйэтэ. Бу кириэс билигин 168 сыла. Онтон уруккуга буллаҕына кинилэр хас эмит сыл хатараллар, бэлэмнииллэр да. Ол иһин маннык биһи күммүтүгэр тылы маннык үчүгэй үчүгэй состояниелаах кэллэҕэ дии. Манна бу диарамаабыллаҕына бу Максим Кириллович төрөөбүт аччыгый арыыта буолар. Аччыгый арыы. Бу өрүс үрдүн турар сир. Бу диараманы буллаҕына Нам педколледжын преподавателэ Петров Гаврил Гаврилович уруһуйдаабыт. Биһи музейбыт бу таһымнарынан барар. Уопсайа бастакы таһым, иккис таһым да үһүс таһым. Холобура бу турар бастакы таһыммытыгар буоллаҕына биһиги экспозициябыт саҕаланар бу аан бастаан 1632 сылтан ыла саҕаланар. Ол аата биһи Россия састаабыгар киириэхпититтэн саҕалаан бу манна бүгүҥҥү күҥҥэ тиийэ онно кэпсиибит. Вот. Онно манна бу хаацкалары кэпсээтэххинэ манна бу Максим Кирилловичка аналлаах хаацкалар бааллар. Вот. Бу каасканы көрдөххүнэ буллаҕына, бу кааска исторический бу кааска исторический суолтата диэн былырыын киинэ архивтар Максим Кириллович аҕыйах да сөкүүндэлээх буоллар толору хамныыр маннык живой видеотын булбуттар тыыннаах илэ бэйэтин да. Вот. Ол иннинэ инник бу Максим Кириллович бу сылдьар диэн би көрбүт видеобут суох этэ. Вот. Вот. Онтон манна буллаҕына бу кини Владимир Ильич Ульяновтыын Ленинныын көрсүбүт киһи буолар, бу кини телеграммата. Вот. Онно бу дьэ Никосияга тахха сылдьан, Никосияга тахха сылдьан чатыҥы Никольский олохтоохторун кытта көрсүү кэминэ хаартыскада. Вот. Бу манна буллаҕына 25 сыллаахха 8 октября аан бастакы самолет кэлиитин кэлиитин хаартыската. Манна бааллар бу Платон Ойуунскай да Чаҕылхан Махсыым. Билигин буллаҕына оттон аэропорт Ойуунускай аатынан буолла дии. Ойуунускайдаах ким Партыһан Чөгүөрэп сахалартан аан бастаан самолетунан көппүт дьоннор буолаллар. Вот. Онтон онно кэллэхпитинэ дьэ ыраахтааҕы аан бастаан тиийбит дьоннор, сахалартан тиийбит дьоннор ити историята кэпсэнэр, онно бачатааҕы туттубут маллара. Бу түөрт кэллэхпитинэ буллаҕына дьэ манна Степная Дума диэн холобура манна бу кэпсэнэр бу түөрт ыраахтааҕы тиийбит дьоннор кэпсэнэллэр булла. Онно кинилэр бу сахан норуотун туһугар тиийэн сахалары салайар үлэ кыттыһыннарын диэн көрдөрүүлээх тиийдэхтэрэ дии. Уонна уонна биир сүрүн вопрос ясак. Билиҥҥинэн налог боппуруоһа. Манна 105 сылынан Степной Дума арыналлар. Ол аата саха бэйэтин салайанар нууччалыы эттэххэ эксперимена. Онтон бу иккис таһыммыт бу сэбиэскэй былаас олохтонуутуттан саҕаланар. Манна гражданский гражданский сэрии кэмэ көстөр. Онно бу бу кириэс туһунан кэпсээтэххинэ бу Нам түбэтиттэн көстүбүт кириэс бу 1923 сыллаах кириэс. Бу автономия маҥнайгы сылыгар анаан оҥорбут кириэстэрэ бу автономия саха норуотугар тугу аҕалыан сөбүн суолтатын, ис суолтатын өйдөөннөр маннык кириэс быһыытынан туруорбуттар. Автономия бастакы историческай памятнига да диэтэххэ кириэс сыыспат. Бу кириэстэр иккиэн ити тыһыынча 32 сыллаах баай Бэстирикиэп кириэһэ уонна бу автономия маҥнайгы сылыгар анаан оҥорбут кириэстэрэ иккиэн Нам түбэтиттэн кэлбиттэрэ. Ити Нам түбэтигэр таҥара дьиэтэ баар оччолорго. Ол иһин ити бу Максим Чалхан Максим омуктааҕы ити чисто баран сүрэхтэммит дьоннор. Ону киһи это бу сөҕөрө диэн суруга чуолкайдык көстөрүн киһи сөҕөр. Манна автономияны төрүттээбит Улуу убайдарбыт тураллар. Чаҕылхан Максим Омуоһап, Былатыан Ойуунускай уонна Исидор Никифорович Барахов. Бу бу памятник макета, будущем памятник буолуохтаах. Манна оччотооҕу кэм дьонун үлэлиир, үлэлээбит тэриллэрэ бу кинигэ долбуура, чаһы уонна бу көрөргүт курдук туттар тэриллэр музей биир бочуоттаах миэстэтигэр тураллар. Оттон бу манна көрөбүт, бу кэнники Москва куорат архыыбыттан көстүбүт 1922 сыллаахха Иосиф Сталин илии баттааһыннаах туоһу суруга баар дии. Манна Максим Аммосов саха норуотун туһугар туруулаһан үлэлээбитэ үлэлиирин өйүүбүн диэн. Сталиммыт ол саҕанан нарком по делам национальностей. Бу Максим, Максим Кириллович Омуоптаах уонна кини соратниктара бу Сталины кытта күүскэ үлэлээбит дьоннор ол кэмҥэ автономия боппуруоһугар. Манна бу умса умса тугун аллахына Максим Кирилловичка аналлаах. Бу кини тус Тутта дьут маллара буолар. Бу манна көрдөххүнэ, бу кинигэ били хаһыат сыстан хааллаҕына холобура алдьаппакка арыйар туга. Маны элбэх киһи ыйытааччы бу тугуй диye. Критический чайник. Ити хары чаһытын чаһытын киэнэ. Онно элбэх киһи ыйытааччы бу кини табахтыыр этэ дуу диэн. Ону бэлэх быһыытынан бэриллибит дуу бу инник ахтыыларынан аахтаххына. Бу иккис таһым кэннэ бу таһымҥа таҕыстахпытына манна саҕаланар аан бастаан саҕаланар бу культурная революция кэмтэн саҕаланар. Ол аата культурная революция диэн аан бастакы оскуолалар, аан бастакы ликбезтэр всеобщий саҕаланар. Сэбиэскэй былаас олохтонон массово оскуолалар арыллаллар. Так. Онтон манна кэпсээтэхпитинэ буоллаҕына бу постпредство, постпредство аан бастакы постпрединэн буолар Максим Кириллович Омуһап. Так, манна, манна буоллаҕына дьэ промышленное освоение диэн да. Ол аата дьэ аан бастаан индустриализация кэмэ улахан коллективизация улахан коллективный хаһаайыстыбалар да ол кэмтэн саҕаланан бу 93 сылга дылы уопсай промышленность тугун историятын кэпсиибит. Манна буоллаҕына дьэ государственное строительство диэҥҥэ сэриибит Аҕа дойдубут сэриитин кэмэ да вот уонна оччотооҕу салайар салайааччылар историялара кэпсэнэр. Бу оттон уччалыы эттэххинэ три ветви власти законодательной, исполнительной, судебный былаас манна көстөр буолар бу таһымҥа уонна ити эппитим курдук улахан мунньахтар манна буолаллар. Сыл ахсын Ил Дархан манна таххар туох курдук буолла дии Максим Кириллович оҥорбут үтүөтүн убаастаан манна общественноһы кытта хатырык олохтоохторун кытта таххан көрсөр сылын ахсын ити Михаил Ефимович Николаев олохтообут традицията 2002 сылтан ыла баар традиция Станислав Александрович, бу биһиги тылбытын ылынаргар, музейгын көрдөрбүккэ, бу көрөөччүлэргэ сырдаппыккар улаханнык махтанабыт. Кырдьык даҕаны бу музей аана кыһыннары-сайыннары үөрэнээччилэргэ, устудьуоннарга. ыалдьыттарга, эдэр политологтарга, историктарга аһаҕас буолар дии. Так, биһи республикабыт олохтоохторун дьоммутун-сэргэбитин бу биһи музейбытын кэлэн кэлэн көрөн, истэн, сэргээн бараргытыгар.